Sicela wena ke basolungileyo, nali ibandla lakho, ibandla lezama Zion Apostolic Ministries. Namhlanje idibene imamela amanye amazwi athethwa ngunyana womntu ajike emnqamlezweni. Nanku utata uphonsi, nantsi inqunqumbana besolungileyo, nanku umntana wakho simphiwe nguwe Thixo wethu, wambumba wena Thixo wethu, wadibanisa umhlaba, wadibanisa nelithe lakho mesolungileyo, wambumba yangumntu, wambeka emhlabeni, wathi wena uyakuthetha ngam emhlabeni ukuze bangaguqukanga baguquke, ukuze bangenalo ithemba babe nalo ngoba mlomo wakho, ngoba ndikho mna azantsi emhlabeni. Jonga sibiza bani, ingenguye owancama unyana wakhe ikuphela kwakhe, umenza idini ungayenza na wena azantsi emhlabeni njengoba wafelwa. Jesus, sibonga wena mesolungileyo ekuhlweni ithemba lethu silibeke kuwe, silelibandla silelibandla lezama Thixo wethu, sithi wena unguThixo la wasifelayo ngeYesu Kristu inkosi yethu. Amen.